Bonjour. Bonjour, je suis Hector. Et moi, je suis Victor. J'ai peur du silence. Et moi, j'ai peur quand on crie fort et on est jumeaux. Moi, j'ai découvert que j'avais la peur du silence quand j'étais très petit. Eh bien, quand il y avait le silence, cela me faisait très peur. Du coup, j'ai décidé que même au travail, je ne marquais jamais une pause de silence. Oui, d'accord. Merci, monsieur. Oui, nous vous enverrons la cotation dans les temps demandés. Ok, bye bye, bye bye. Krapo kriye, anons lanwit, tilala, tilae, tila, tilale, tila, tilae, lolo. O tile, olae, lala, dit la, bis la, bis la finn defonse, pata, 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 pa. Les trankil, lezour pe travay. Pa kapav. E twa la, a ti la, e twa la ke ti pa la, e ti pa la, ti ki ti la. Eh, ki sa travay la deor, de? Alors moi, c'est l'inverse. Depuis l'enfance, mo'nn realize ki mo pa ti kav avek tapaz e sirtou kan dimoun kriy for. Sa, se vreman enn zafer ki'nn deranz mwa dan mo lavi profesionel. Mo ti polisie de baz. Sof ki kan komiser fer parad toulematin, li kriye, be mo ti pe plore e mo ti pe kriye. Dan mo lavi, mo pa kapav al bazar parski marsan kriye tro for. Mo pa kapav al sipermarse parski kouma fer ting, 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 ting. Un employé du rayon supermarché, demandez à l'accueil. Un employé du rayon supermarché, merci. Me sa fer mwa gagn palpitasion, mo leker fer doudouk, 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 doudouk. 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 Doudouk, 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 doudouk. Alors voilà, merci beaucoup d'avoir suivi notre intervention. Ça nous a fait plaisir de partager ça avec vous. Justement, et ça nous a un petit peu plus rapprochés en tant que jumeaux dans notre relation. Ah oui, bye bye. Bye, au revoir.